Marke shapita waji 15. Bachacha bamfumu baba twangaji ne bakulu pamwe ne balongeshi ba mikenji kujisangishabu ne bene chipangu chikulu bonsu bakukosabu chilumbu kuswikabu Yesu myonji bakumufila kwa Pilate kumukonkane udi mukolengo wa bene Yuda ani Yesu kumwanda munane anubumuji wambamu bamfumu baba twangaji bavo basongwela Yesu ne malu abungi Pilate kumukonka chakabijine wena wanda muna bwalu na shabu mwani udi mugwe udibu bakusongwela kaji Yesu kavumwanda mune kabijito Pilate kukem kuchibiru chonsu chajipita jamawe janangila Pilate uvo upatula mulukanu mwene lukanu umwa uvo bantu bajisungwila kaji uvo muntu uvo bubabikila ne Barabase uvo mulukanu pamone bantombo ejinenda bavo bashipe muntu jiba jivo bantu bajulandululu bantu bavule kusemena kubanda kuji Pilate kubanga kumulomba bwa kubenzela ye muvoyi wenza misangu yon Pilate kubanda munene udi baswe nupatuile mulukanu mukalengo wa bene Yuda waluvu mumanyene bamfumu baba twangaji mbafile Yesu mubyanze byenda walu bavanende ne lubabu kadi bamfumu baba twangaji kusonsola bantu wabalombe Pilate wabapatuile mulukanu amu Barabase Pilate kukonka bantu chakabijine kadi nudi baswe nengenzele uni nubikila ne mukalengo wa bene Yuda shin bobu kumwanda mune belambilane umubopele pamuchimu cha magane umubopele pamuchimu cha magane Pilate kubakonkane chile makai chibi chidiye mwenzi kadi bobu kwela kabijimbile mikole ne umubopele pamuchimu cha magane umubopele pamuchimu cha magane umubopele pamuchimu cha magane Pilate uvomuswe kusankisha bantu pakubapatuila Barabase mulukanu bashishe ye mumane kukumisha Yesu mikaba kumufila ibwaba mupopele pamuchimu cha makana basolayi kuyabune Yesu munda mwa lubanza momu mwane mulubanza lwanzubu wa mulomboji wa buloba kubikila bo basolayi bon uvwajikabu Yesu chinkutu chikunzu kulukabu chifulu cha bukalenga cha myonji ya meru kumwasa kumutu bashishe kubanga bukumwela moyine Bavu bamututa lukoji kumutu bamutuile mate pambiji bamutuile bino panshi kumpala kwenda bwakumukukwila bobo bamane kumuseka kumuvula buchinkutu chikunzu kumuvwajikabu bilamba byene bashishe kuyabonenda kumpenga kwa chimenga bwakumupopela pamuchimu cha makana muntu mukwabu uvupita munjila ufumina kubujimi jenda Simona mwene Sirene uvota twende wa Alexandre ne urufize basolayi kumwenze jabu wakuambula imuchimu cha makana wa Yesu uyabune Yesu mwaba uvobo babikila ne Golgota momu mwene mwaba wa kabalubalu kamutu bavo baso kumupesha mvinyo musamba kajene bwanga bujibukwate bujamba bamwene mii kaji Yesu kubenga kuno bashishe kumupopela bupa muchimu cha makana wabanyanga na bubilamba byene bavo bachinka bwakumanya chiji muntu yonsu ne bwakwangata bavo bamupopela pa muchimu cha makana jiba jikavo pa chitema wajini bakabayeka vakaleja chibawu chivovo bamufungile bavo bafunda punne mukelengo wa bene Yuda bavo bapopela bantombo eji babiji kunseke yonsu ya Yesu umwe kujaba lumajene mukwabu kujaba kajijene anu bwakukumba jemyaku ijibo bafunda mu mukanda wa chijila ne bavo bamuteka munkachi mwa benji ba malu mabinga bantu bavo bichila mwabawu bavo banyukisha mitu bamupenda bamwambane akia wewa uvo muswe kuvula nzubu wambilya mukulu nekwasa mukwabo mu matuku asatu
udisungidile utuluke kumuchimu cha makane. Bamfumu baba twanga jine balongishi ba mikenji kabiji bavo baseka Yesu. Bambilanga nene. Uva usungidilanga. Kadi mupange mwakudisungidile yeye mene. Meshe mukalenga wa bene Israeli atuluke kumuchimu cha makane mpinjeo. Pato amone nankunetu muitabe. Bantu bavo bapopele kumuchimu cha makane pamone Yesu bavo bamupenda kabiji. Jiba jaji kumine jibiji mundamunya. Miji makwenze kamujitunga jishima. Kunenga itone kujiba isatu wa kumapingasha. Jiba ja isatu. Yesu kwele lubile lukole ne. Eloi! Eloi! Lama sabaktani. Momo mone. Vidi mukulu wai! Vidi mukulu wai! Udi mundekela wachi. Bama bantu bavo mwaba kumvabu. Kwamba bune. Ekele tele shai udubikila Elia. Umo waku jibukuye lubilu. Uzabika musukula mpampa mumaluvu bwanji. Uswika kulusongulu alusokola. Upeshe Yesu bwakunoi wambane. Ekele lekela itumona Elia ni ujumwa kulwa kumutulula kumuchimu cha makane. Kaji Yesu kwela chone chikola. Kukula imoyi. Chilamba chivo chilembeleje muzu buwamviji mukulu. Upanji kachi pankachi nkachi. Byanga chile kulu tone panshi. Mulomboji wa basolayi wa bene home. Ufo muimane bulujuluji ni Yesu. Umona mwakuji Yesu moyi. Kwamba yene. Muntu awufo mwana wamvide mukulu bulelela. Bakaji bakwabu bavo akabiji mwabawu. Bavo batangile pabule. Munkachi mwabu mvo Maria wa muchimenga cha Magdala. Ni Maria mamwende wa Yakobe. Mukese ne wa Yose. Kabiji ni Salome. Bavo balonda Yesu kabiji. Bamuambuluisha pavoye mu Galilei. Uvo bakaji bakwabu bavule kabiji bavo babanda nenda mu Yerusalem. Jiba jikavu kujilolo. Jivo jaji jilongolola. Momu mwane. Jivo jamula jilu wajituku jajikishi. Yosefu mwene muchimenga cha Arimateya. Ufone mwanzu munena muchipangu chikulu cha bene Yuda. Uvo kabiji mutekemene bukelenga bwamviji mukulu. Uvone moyi mukola bwakuya kuji Pilato bwakumulomba chitalu cha Yesu. Kaji Pilate uvo mukema pumvu ine. Yesu mumane kufu. Nenku kubikijisha ye mfumu wa basolayi. Kumukonkane. Yesu kaji mumane kufu musangu mule anyi. Mulomboji wa basolayi mumane kwanda muna Pilato ne. Kiye ikuitabaye bwa Yosefe angate chitalu. Yosefe kusumba chilamba cha kujibwikila cha bwanda bwa michi. Kutulula ichitalu cha Yesu kumuchimu cha makani. Kuchishingila ichilamba cha kujibwikila. Kuchilonga mulukitalu vobubumbula mulubwebu. Bashisha kubungulusha ye jibo jinena bwa kubwikila kumushiku wa lukita. Maria mwena mu Magdala ni Maria mamwende wa Yose. Bavwa bamwone mwaba uvobo bajika Yesu.